สวัสดีค่ะมองเรามองโลกวันนี้มีบทสัมภาษณ์พิเศษของคุณนิก บอยชิชหนุ่มออสเตรเลียที่พิเศษไม่เหมือนใครค่ะคุณนิกเกิดมาไม่มีแขนไม่มีขาคือไม่มีแขนทั้งสองข้างไม่มีขาทั้งสองข้างนะคะมีแต่เท้าซ้ายที่มีนิ้วเล็กๆ2 นิ้วเท่านั้นเองค่ะเขาเคยคิดฆ่าตัวตายตอนเด็กเพราะว่ารู้สึกว่าโดดเดี่ยวเหลือเกินบนโลกใบนี้แต่ในที่สุดก็ต่อสู้มานะคะจนวันนี้กลายเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กำลังใจคนอื่นค่ะเดินทางไปรอบโลกมาแล้วนะคะคุณนิกเดินทางมาเมืองไทยเมื่อไม่นานมานี้ตามคำเชิญของบริษัท Beach Communication จำกัดและมองเรามองโลกได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณนิกทำให้รู้นะคะว่าพวกเรานั้นจะต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคจะต้องไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะนิก วอยชิชวัย 31 ปี ชาวออสเตรเลียเกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2525 เขาเกิดมาโดยไม่มีแขนและไม่มีขามีเพียงนิ้วเท้าเล็กๆ2 นิ้วที่เท้าซ้ายเท่านั้นนิกเป็นหนึ่งในผู้พิการกลุ่มแรกที่ได้เข้าเรียนร่วมกับเด็กปกติทั่วไปตอนเด็กๆนิกถูกแกล้งที่โรงเรียนเขาเคยพยายามฆ่าตัวตายแต่ก็ผ่านมาได้เมื่ออายุ 15 ปีนิกเข้าสู่คริสตศาสนาอย่างเต็มตัวและเริ่มบรรยายให้คนกลุ่มเล็กๆฟังพออายุ 19 ปีเขาเริ่มบรรยายให้สาธารณชนฟังตามมหาวิทยาลัยและในโบสถ์นิกจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยสาขาวิชาบัญชีและการวางแผนการเงินแม้จะจบทางด้านบัญชีแต่นิกกลับอุทิศตนเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจรวมถึงเป็นนักเขียนและประธานอำนวยการองค์กรไม่แสวงผลกำไร Life Without Limits ปัจจุบันนิกใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับภรรยาและลูกชายที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาและยังคงตระเวนบรรยายสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้คนทั่วโลก Nick, what was your first reaction when you realized that you are unique? You know, I knew I had no arms and no legs, but I didn't think it was such a big deal till I went to school and bullying and teasing started happening in my life. I realized that I wasn't like everyone else and I couldn't do what they did. But my parents were always there to encourage me and help me to focus on what I did have and be thankful for that instead of being jealous on what everyone else has. And knowing that it's more about who you are that matters more than what you have. I went to depression, I felt alone, and I felt like giving up as a kid. In the toy box in my room, I want to get something, and I can't get it because I don't have any arms or legs. How did you overcome those bullying at school? My parents always said to ignore all the bullies, and it was very difficult. In fact, it's quite impossible to do that. But they tried to give me an attitude and perspective to know that if people were not my friend because of how I looked, well then they missed out on a good friendship, and you don't want them to really be your friends if they judge you for how you look. And so in the years where you do not know the truth of your value, you start changing yourself and wishing that your life would be different. How you look, how popular you are, how smart you are, all these sorts of things. And we always look to the external as human beings, and what my parents encouraged me to do is first of all, love even my enemies, to know that my bullies actually may have had a difficult childhood that gave them that anger that they're using to hurt people in. And so it's the understanding that I'm not alone in my pain, that a lot of people get bullied, to not let that disable me with that fear, but to really dream big. It was something that was difficult because I felt alone. I didn't feel like I had a good future or a hope. I didn't feel like I had enough to be happy. How did you give yourself moral support at that time? My parents always encouraged me. They told me they loved me. They prayed for me. I went to church. My parents were Christians. They still are Christians. And they helped, plant seeds of faith in me to believe in the greater purpose in my life that I cannot see maybe at that time. The Bible says that God has a plan, hope, and a future for me, and I didn't see it at all. And even with all that moral support and encouragement, I still drifted off into depression and actually tried to commit suicide at age 10. At 15 centimeters of water in my family bathtub, I tried to kill myself, drown myself, because I felt like there was no hope. And hope is such a powerful word. Isn't it? Juanwa?
how do you say hope in Thai? ความหวัง Kwam wam, that's right. You know, it's such a powerful word, and we're all looking for hope. And you can't buy hope, but you need the truth of your value, the truth of your purpose. And I'm just thankful I didn't go through with the suicide, because I didn't want to leave my parents with that pain. And I realize now, looking back, look how much I would have missed out on if I actually did give up.